Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Вай хӀинца канал тӀехь ловзийна йолу наушникаш толам баьккхинчунна дӀатаса гӀуш ду. Кечйина посылка дӀатесчахьана йолуш ю вай, йоккха почте ма-кхаьччина. Арадевллачул тӀаьхьа дӀатесна гойтур ю-кх вай шуна. ХӀинца вай почте дӀакхочуш ду догӀугехь. Почта ю. ДӀатасар ю-кх вай чу даьхна. Короче, хӀара почта ю-кх. Так, почти чуьра арадевлла вай, суна догӀу беллаш тӀехьа шуна къаьста ца къаьста, суна къаьстар яц. Цигахь ю почта. Наушникаш дӀатесна вай. Ибрагим боху къонах Шелара. ХӀумма ма дац, аса иштта аьлча дац. Диъ кӀирнах дӀакхочур ю боху хьан посылка. Дала мукъалахь. Юху, ахьа уьш гӀоза лелайойла. Дозанал дехьа даьллачул тӀаьхьа гӀазкхаша почтехь хӀун дийр ду? Ца хаьа хьуна вайна. Дала мукъалахь, цхьа зулам, зе доцуш дӀакхочур ю хьуна уьш. Иштта хӀара кехаташ ду хьуна вайна цара делла, массо а чекаш дӀатесна аьлла. Цундела, ой, хьажа, ларйийр ю-кх ахьа уьш. Иштта хӀума ду, доттагӀий, тӀаккха цу тӀехь ас видео дӀаерзайо. Хьовсарна доккха баркалла ду шуна. Хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.